Okay guys, so today Bible verse about Leviticus on chapter 17. Leviticus on chapter 17. I'm trying to slow down also, but slow down but little bit of speed. Okay, but little bit of speed only. Okay, pada hari ini Injil akan memberitakan tentang fasa imamat yang ke-17. Fasa imamat yang ke-17 iaitu tempat menyembelih dan mempersembahkan korban. Pada fasa pertama, Tuhan berfirman kepada Musa, "Berbicaralah kepada Harun dan kepada anak-anaknya dan kepada seluruh orang Israel dan katakan kepada mereka, inilah firman yang diperintahkan oleh Tuhan. Setiap orang dari kaum Israel yang menyembelih lembu atau domba atau kambing di dalam perkemahan atau di luarnya, tetapi tidak membawanya ke pintu perkemahan untuk dipersembahkan sebagai persembahan kepada Tuhan, di depan kemah suci Tuhan, hal itu harus dihitungkan kepada orang itu sebagai hutang darah kerana ia telah menumpahkan darah dan orang itu haruslah dilenyapkan dari tengah-tengah bangsanya." Maksudnya, supaya orang Israel membawa korban sembelihan mereka yang biasa dipersembahkan mereka di padang kepada Tuhan ke pintu kemah pertemuan dengan menyerahkannya kepada imam untuk dipersembahkan kepada Tuhan sebagai korban keselamatan. Imam harus menyiramkan darahnya pada mezbah Tuhan di depan pintu kemah pertemuan dan membakar lemaknya dan menjadi abu yang menyenangkan bagi Tuhan. Dan perkara itu sangat menyenangkan, sangat disukai oleh Tuhan. Jangan mereka mempersembahkan lagi korban mereka kepada jin-jin sebab menyembah jin-jin itu adalah zina. Itulah yang harus menjadi ketetapan untuk selama-lamanya bagi mereka turun-temurun. Dan haruslah kau katakan kepada mereka, setiap orang dari kaum Israel atau dari orang asing yang tinggal di tengah-tengah mereka yang mempersembahkan korban bakaran atau korban sembelihan, tetapi tidak membawanya ke pintu kemah pertemuan supaya dipersembahkan kepada Tuhan, maka orang itu haruslah dilenyapkan dari antara orang-orang bangsanya. Larangan tentang makan darah atau bangkai. Pada pasal yang ke-10, setiap orang dari bangsa Israel, dari orang asing yang tinggal di tengah-tengah mereka, yang makan darah apapun juga, aku sendiri akan menentang dia dan melenyapkan dia dari tengah-tengah bangsanya. Kerana makhluk ada di dalam darahnya dan aku telah memberikan darah itu kepadamu di atas misbah untuk mengadakan pendamaian bagi nyawamu. Kerana darah mengadakan pendamaian dengan perantaran nyawa. Itulah sebabnya aku berfirman kepada orang Israel, seorang pun di antaramu janganlah makan darah. Demikian juga orang asing yang tinggal di tengah-tengahmu tidak boleh makan darah. Okay, orang asing di tengahmu tidak boleh tinggal atau makan darah. Setiap orang dari Israel dan dari orang asing yang tinggal di tengah-tengahmu yang menangkap dalam perburuan seekor binatang atau burung yang telah dimakan, haruslah mencurahkan darahnya lalu menimbulkannya dengan tanah. Kerana darah itulah nyawa segala makhluk, sebab itu aku telah berfirman kepada orang Israel, darah makhluk apapun janganlah kamu makan, kerana darah itulah nyawa segala makhluk. Setiap orang yang memakannya haruslah dilenyapkan. Setiap orang yang dimakannya haruslah dilenyapkan. Dan setiap orang yang makan bangkai atau sisa mangsa binatang buas, baik ia orang Israel asli maupun orang asing, haruslah mencuci pakaiannya, membasuh tubuhnya dengan air dan ia menjadi najis sampai matahari terbenam. Barulah ia menjadi tahir, menjadi suci. Dan jikalau ia tidak mencuci pakaian dan tidak membasuh tubuhnya, dan ia akan menanggung kesalahannya sendiri, iaitu tentang tempat menyembelih dan mempersembahkan korban yang dilakukan oleh Tuhan, dan berbicara kepada Musa dan difirmankan oleh seluruh kaum bangsa Israel. Itu yang lama, yang tua, okey. Dan juga sebagai korban persembahan sebagai korban keselamatan.
Dan imam harus menyiramkan darahnya pada mezbah Tuhan di depan pintu kemah pertemuan dan membakar lemaknya menjadi bau yang menyenangkan bagi Tuhan. Begitulah tentang fasa imamat yang ke-17. Semoga sebab the Leviticus on the chapters 1-7. Hopefully that Tuhan sentiasa menyayangi dan memerhatikan kita dan memberkati hidup kita selalu. Amen.